selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon Salam. Damang dainang haangginang pinaribot. Ami pasaton selamat hari Minggu madihita saluhuna. Adorang sobongot tita tu parmingguata. Jumulo mata paradi roha do pikirata. Martangiang nahohom mahita. Martangiang mahita. Marede hita sian bukede nomor 565 ayat sada 2 tabba 4. Wasrohaku memuji debata parholongi songon bunga mangerbang dina bisarari arsal dosa porsuhon magori bai asimi wasiro haramarotong lehoni atuhani. Sudah jadi-jadianmu lautan langiti aka bintang dohot bulan nang matahari ari hau malarang nang harangan ruraro doloki salut mabangedehon sangap di Tuhatai. Sangau digowarnai apagi harsoarata lama muji Tuhani sundolong di rohana nasomarna montokin iro saleleng leleng na
Marhite-hite goarni de pata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tudo beta maho ale sandok tanoon. Endehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok de bata, tung nasokkal doak ka pambayananmu, minahen ni hinahibul ni gugum, ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan di bata para sirohano sumurung, hidok hatam do, ikon manaon hami jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tuha sangapon. Say parrohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami diha porseon nature, asa tongtong makirim diha heheon, dohot diha sangapon. Sugut saleling silehonommu tu akka na porsea diho. Amin. Udul mahamu. Marede mahita. Porseai mahatai aido haluahon haposi Tuhan Yesus si muda naik madolong ai nagog dosa rohani malu Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion imana tarsurat patik parjolo sahat patik paupaton songonon ma didok patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bainonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaanmu jala dang jadi sumananmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di torunitano yanggo tunggabi si sombaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon gorni debata yanggo soture dalanna ayhona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon nari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba di batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lailahi manang naposom buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dina onomari do ditopa di bata langit dohot tano dohot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahini do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido patikna atong rap mangidogogo mahita tu di bata laho mangulahon patiknai ale Tuhan di bata sai pargogoy mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marede hita. Tuhan jodoh maksa dongaki alai nasala pambahenaki
hataku kanang paru lagi jorama. Pakuliki petu pasone mabanjut rohani dong aku be pikiran hatana hurang ture jorama. Tatopo tima dosata tuado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suatu dosan. Para sirohami dahami na dangulon. Narodohami tujolo manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong hapersyaon di bagasan rohanami hian. Taluhut dohami manipil sian akadalanmu. Masay godang do pangalosan nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot dosa na nihaposon nami, dohot pangalason nami. Sayingot mahami humbar tu asini roham, dohot denggan ni basam. Ala ni guarmo, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami na godangi. Amen. Baga-baganya di mata, taringot tu hasesan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan jauh ba. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Semulak maho tuahu, ay ahu do si paluaho. Asangapon ma di dibata na diginjang. Amen. Udul maham. Maredehita. puji ma debata nani ai narom puji debata nunga se sarosami malum do trohami puji ma debata nani ai narom puji debata. Olopon Tuhani atinda kolega di basarai sayara hondogani roti si paluai olopon Tuhani atinda kon marengan basarai. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana nenet sian sada kronika biddu 10 mamuka sian ayat 20 saat rodi 30 mamuka sian ayat 28 saat rodi 30 tajahama marsikat pasoring songonom mahata ni debata hamu ale akka margani akka bangso Leon hamu matu Jahoba, leon hamu matu tu Jahoba, hamuliaon dohot hagugoon.
Rayon ma maradop pon ibana ale isi ni sadok tanoon. Hot maatong portibyon dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti rodi isina, marulup-ulup maladangi rodi nasa na di sini. Mandok mulate mahamu di Jahoba ay nabasado ibana, ay rodi sa leleng ni leleng na do asi ni rohanai. Pinuji ma Jahoba debata ni Israel. Siyan na saingan saat rodi sa leleng-leleng na. Jala rimbang soi mandok amin. Jala puji-pujian di Jahoba. Ido yanggo sahat na. Martua doakan na tumangihon hata ni debata. Jala na peopsa. Amin. Mari dehita. Totong lomorohana Pira pengajarani Nani lehoni Jahoba Kabesi olohani Ido songon hana dengan Nani lambu ai kapen Saramos toktong ibana na solo malos be. Sai na taludi uman alaksi pargeduki jong jong madi hasangapon natigor marohai si pargeduk dang natolhas rotuhang oluani amagoan dinasida sonando partigori. Tahati-dakon ma haporsiaw tay, songon na hinati-dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibyon, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sotudusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarbajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tubono toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul siamun di bata Jahoba amanai pargogo na so hatudusani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasesan ni dosa, doho di hatay na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naong mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Shalom,
dengan saha porseon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus adorang so jinahaon ondolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjulumahu pasahat hami hata horas tuhita saluhutna doho tu akadongan naon dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Ku pasahat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Horas. Udutusi tabegema ondolani tikting ni huriata sadarion. Naparjolo goar lapatan dohot topik minggu 26 April 2026. Warni Minggu Jubilate Marolop-olop tu debata maale sandok tanoon. Topik Las rohaku jala marolop-olop suaraku. Pakobasion Parhobas di ibadah sadarion Namar Jamita Amang Pendeta Abner B. Panjaitan MDiv Maragenda Situa HR Tambunan Manjaha Tikting Situa Niken Boru Nababan. Partangyangan wilayah di bagasan mingguan. Hari Selasa 28 April pukul 10 walu di keluarga F. Simarmata SA Boru Sipahutar wilayah Tengah. Rabu 20 sia April pukul 10 sia di rumah keluarga Nyonya Sinaga Boru Siboya wilayah Utara. Rabu 20 sia April pukul 10 walu tolupuluh keluarga PJMP Sirait S Boru Marpaung wilayah Timur. Rabu 20 sia April pukul 10 sia J Sidabutar EF Boru Sinaga wilayah Barat. Parmingguan bahasa Inggris Manang Sunday Service. Hari Minggu nanaingro tanggal 3 Mei parmingguan pukul 10 itu 30 di Patupahu Riatado parmingguan bahasa Inggris Manang Sunday Service. Asaria maro akan naposo suang songoni nang aka ruas pelaho mandohoti parmingguan. Namangihut parheheon ama seresot HKBP Yogyakarta. Hombar tu program kerja naung disusun tu parheheon ama saresot HKBP Yogyakarta di Patupama aka kegiatan namangihut adong tolu kegiatan kerohanian Sabtu 4 Juli olahraga Selasa 10 Juni hiburan Sabtu sada Agustus. Namangihut partangyangan parhalado dohot keluarga. Hari Jumat 8 Mei pukul 10 pitu di Patupado partangyangan parhalado partohonan rap dohot keluarga. Naman Jabui Ima parhalado wilayah utara. Laporan pertanggungjawaban Panitia Pembangunan periode 2024-2026. Di Parsermonan Parhaladona di hari Jumat 10 April, nunga di pasahat laporan pertanggungjawaban Panitia Pembangunan ala naung sikop pembangunan rumah pastori tolu unit. Untuk selanjutnya akan nahumurang na rikot tu pemborong godangna 100 juta rupiah naik ditanggung jawabi oleh Huriata. Namangihut sumbangan inventaris Huria. Di Jalo Huriata do sumbangan sian NN Jakarta ima kertas HVS F4 godangna siarim ukuran A4 godangna onom rim ima namarhaporluhon tu kantor tata usaha gereja dohot sapu 4 pisis, serok tolu pisis, kantong plastik, sampah, sadapek. Mau lihat tema tu keluarga napasahoton
saya ditambahi tuhatama pasu-pasuna. Namangihut hapor luantu pembangunan. Mardomu hurang dope biaya tu pembangunan ni rumah pastori godangna 100 juta rupiah. Pinangi doma haradeoni ruas membayar tok-tok ripe. Ima tu rekening BNI dohot rekening Bank Mandiri atas nama pembangunan gereja HKBP Yogyakarta. Namangihut mangalului pangajari tut guru sekolah minggu, bajar-bajar manang remaja, multimedia, song leader, tim musik, dohot, operator sound. Pinangi doma turuas naukap rohana lau mangurupi pakobasion di huriai asa parsi dohot mamilehon dirina lau pauliulion akan narikot hombar tu talenta nabe asa mendaftar matu sintua manang tu sekretariat ni huriata. Pasahaton selamat ulang tahun Ari hatutubu dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalado dohot ruasni huria pasahaton selamat ulang tahun ma turuasna mangelopon Ari hatutubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 25 April 2 Mei 2020 onom. Marlasni roha malanggo partigori masangahon Jahoba jala marhaposan tu ibana jala mamuji-muji masudena tigor rohai. Salmen 64 ayat 10 sada. Ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatangna di bagasna. Tatangnya konma akadongat tanamar sahid di rumah sakit tuang songoni dohot na di bagasna ganup ima adong walu halak sai tumibu mamalum jalahipas di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhata. Namangihut bunga di langgatan. Bunga langgatan di parmingguon sadarion ima sian keluarga adeha hasugian EF Boru Sitompul Mauliyate di keluarga jalasai ditambahi tuhatama pasu-pasu tunasida. Parhepengon tanggal 10 onom April 2020 onom songon natar surat. Songon ima ting di hita sadarion shalom. Lehon hatorangan hapisaran mangatusi hatami Lehon matana marida dohot roha naumbotoralanmin asa tong mararopon bohimi mardangan hami asa digonggomi tondimi mahami ganup arima ajari hamina dihaotoni dope asam porseami osabindo agoluhanami
Tapi di batana sumurung sian salu roha. Di mana mengarajai hati-hati no pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Orian itu hata dia muakama nami nanami yanakon nami barita nauli di minggu jubilate sadarion di mana niene sian buk ulaon bidu 2 ulaun ni apostel bidu 2 ayat 22 sahatu ayat 20 ujahama tu tonga-tongata dok mahatana songonon hamu akahala Israel tangihon hamu ma ataon di patadapod debatado tu hamu Jesus nasian Nasareti inorhon ni haguguon halongangan dohot tada akka na pinatupan ni debata di tonga muna songon naong pinoto munai marhides ya tangan ni naso marpatiki digatukon jala di pusahamu ibana dung di pasaha debata sian tahina nahoti dohot sian pamotoan nahian ibana do di pahehe debata dung di har-hari bernit ni hamatean aidada nahatiupan hamateani ibana ay marhaona tu ibana do padok ni si Daud toktong do wida tu haki dijulukku ay disiamukku do ibana asa unang humordit aung alani las dorohaku jala marulupulup suaraku dagiku pe maradian do huhut makirim aidang pasobommu diriku di Banuatoru jala dang luasommu nabadiami marnida habusuhon nunga di paboto ko tuau akadalan hanguluan gohammu doau gohanmu doau halalas nirohak di adopami ima yanggo sahakna hamu amanami nanami hurian itu hata anggina pinaribot minggu tasadarion ima minggu jubilate ima namangodolhon ngulu namarulupulup jala ngulu namarulupulup identik doi tungulu namarlasi roha sudedo halak jala sudedo hitaon kita semua ya pernah merasakan sukacita sudedo halak ya marlasi roha manang marulupulup jala meragam do bocir ini halak namarlasi roha berbeda meragam do halak nahya marlasi roha alani buido marlasi roha halak alaniaha malum siap persahiton buido halak marlasi roha marulupulup todina ala masuk ibana tu sikola na pinarsitana yang dia impikan buido marlasi roha marulupulup palak ala lulus tu perguruan tinggi negeri buido halak marlasi roha marulupulup ala nunga sidung perkuliahanna jala budu halak marlasi roha marulupulup naik jabatanna naik pangkakna dohot akana asing
bagasa turpukta sadarion. Mulai dok halak na marulupulup, orang yang bersuka cita, orang yang bersorak-sorak, dakola dibatasi, melujup pangibana hamalumon siapa sahiton. Molo dapat ibana masuk tu perguruan akan nani hasil holanna, jala sidung perkuliahan, naik pangkat manang jabatan ibana. Ala jojo do, ulu-ulu plus di roha, nahudok ko aminaknya ni nanileon di portibion hola persatokinan. Kadangkala ketika kita sudah dalam sukacita, sukaria, apa yang kita rindukan, apa yang kita inginkan tercapai, itu hanya sementara. Buidui persatokinan. Jodoh olo-olo lasiroa di tengah-tengah di portibion hanya sekejap, sepertinya angin yang datang berhembus sehingga kita juga merasa bingung. Puasa soni satokin, puasa kosongonon, mulu roa ke persoalan, roa ke pergumulan, pitor magodo, hiras di rohatai. Ketika ada kita dapat nggak masuk kita tu sekolah na favorita, apa di tengah-tengah nih sekolah ini ada banyak tantangan, kita merasa dikucilkan, sukacita ketika kita sudah masuk itu hilang. Sukacita yang kita dapatkan ketika kita sudah masuk ke sekolah yang kita inginkan bisa sirna, bisa itu hilang secara otomatis. Mago hiras di rohatai, seolah-olah las di rohai muludinggan situasi tahilala. Ada banyak orang ketika dia bisa bersuka cita di tengah-tengah dunia ini karena semua situasinya aman, lancar. Tapi minggu hari ini minggu jubilation, dakola songoni di dokon. Orang-orang atau hidup orang yang percaya di dalam Tuhan, baik dalam pergumulan pun, baik dalam suka duka hidupnya, tetap percaya, bersorak-sorak. Di minggu sadarion, minggu jubilation, minggu las jiroha, di tonau dotu hita. Sukacita orang Kristen bukan karena kehilangan persoalan atau masalah. Sukacita orang Kristen bukan karena kehilangnya persoalan, hilangnya masalah dalam hidupnya, tapi kepastian akan kehadiran Tuhan. Tuhan selalu hadir, tinggal bersama-sama orang-orang yang bersuka cita, orang-orang yang bersorak-sorak bagi Allah. Saudara terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, apa yang mau kita lihat dalam khotbah kita minggu hari ini? Sesulit apakah sorak-sorak kita ketika kita mengalami pergumulan? Songo dia do dalatta, songo dia do carata mengkonsep, mengubah mindset kita. Kami katakan bahwa sukacita orang Kristen bukan karena hilangnya masalah, bukan hilangnya persoalan, tapi karena kepastian akan kehadiran Tuhan. Odo pahoton ulup-ulupta. Inilah yang menjamin, yang memastikan sukacita kita tetap. Udah ngatong, ada orang ketika roh kiriman na mahar karena primo torina turun baru 20 bibana alai di bereng bah pola 100.000 rinna apa yang menor gopuk do teh gopai bedang cukup botor marsa iban torbur iban to makna
bukan sebatas itu. Yang dijanjikan oleh Tuhan, tapi kehadirannya, kepastian kehadiran Tuhan itulah ketika kita mempercayainya, mengimaninya. Debatado nama dongani pahotton yang menjamin sorak-sorak bagi orang-orang yang percaya. Saudara terkasih, hal yang pertama pesan daripada firman Tuhan. Asa pauba ma pamerengmu asa muba roham adong do Yesus di labungmu madongani ho. Mengubah mindset kita. Kalaupun kita mencapai cita-cita kita di tengah-tengah dunia ini, tapi itu akan bisa hilang sekejap. Tapi ketika kita mengubah mindset kita di dalam mengenal Tuhan, itu makanya Paulus katakan dalam Filipi 4 ayat 4 itu, bersukacitalah dalam Tuhan. 1 Tesalonika 5 ayat 18 juga dikatakan, tetaplah bersukacita dalam segala hal. Manoktong mamarlasiroaho. Itu bisa tercapai, itu bisa terwujud ketika cara pandang kita ubah. Dang boy jupak kita di tengah-tengah ngulu tahun mulu sota ubah mindset anak-anak kami. Una pitro cetresamu mulu gebetan nape malam minggu mana tor marlasiroha ori torninna alai mulu soro gebetan nai malam minggu nai tor tababuam siengan. Kemana kau nasalah alamat donang gebetako torningon. Mana tahu ada tugas atau ada pekerjaannya. Mulu sudah apa perokakmu te sampai waingon ya jumblurianya atau belum jumpa apa yang kita inginkan, apa yang kita doakan. Tuhan asal seromar minggu lamar tangyangi do Tuhan leha majo buru nitulangi api sampai sonar marnaro tang dapuk dope arungunya nang ditebak alai nang salah sasaran Indonesia kan kita ro namar dongan harus lanjutan nanti halak nak punasa una terus streso. Tuhan tahu kapan dia membantu kita. Tuhan tahu ubah mindsetmu. Mungkin kok songon terlalu agresifnya. Ada banyak orang tidak mau terlalu agresif ikon sobar dong ada petung atau ribain aturan peraturan harus begini nina. Mubah mindsetmu menghadapi masalah juga. Jangan masalah itu kamu hindari. Itu makanya hidup kita ini harus mengenal siapa Tuhan kita di tengah-tengah hidup kita. Saudara terkasih, anak-anak kami, itu hal yang pertama, mengubah mindset kita, memandang setiap kehidupan kita ini. Hal yang kedua, sukacita itu adalah keputusan. Sukacita itu adalah keputusan kita. Kenapa? Petrus berkhotbah pada minggu jubilati lewat firman-Nya tadi. Dia mau menyampaikan ke tengah-tengah dunia ini, ke tengah-tengah orang-orang yang tidak mampu mengenal Kristus itu. Yang hanya memandang Yesus itu hanya sekedar anak seorang tukang kayu. Petrus berani menyaksikan dengan jelas. Madok tu tonga-tonga ni akahalak na sumanada Yesusi. Asa di bawah sudah mengambil keputusan. Sama dengannya hidup kita ini anak-anak kami. Munang dianggap po mulu fasilitasmu di indekosmu, mana di kosmu sudah ada AC-nya, showernya lagi, ada betap dotehe mulu ka tempat mandi na merahi. Ya, baru pesonang maroham. Bukan itu. Adong TV layar sentuh si 54 inci baru pito home na kuliah. Bukan.
Ikuleon ni bapak ikuleon ni mak mak. Tiap bulanmu sekian juta. Bukan sebatas itu, tapi sukacita itu adalah keputusanmu. Dileo petuho fasilitas mulu subudu marla siroha majalui budu gabe siga. Kecil pun kalau kita kamu nikmati kau syukur itu bisa tetap menjadi sukacita bagimu. Wo nang pedasaun di leon belgani tu belni hebe setiap bulan tuho mulu subudu di hamulatku. Itu makanya uang bisa membeli apa yang kita inginkan. Tapi uang tidak bisa membeli apa? Sukacita. Uang bisa membeli apa saja. Pertemanan juga bisa dibelikan. Mulau kepengmu, gudang-gudanganmu. Ale mulu sok kepengmu, udahlah, gak usah dipanggil itu. Sukacita itu adalah keputusanmu. Sukacita itu adalah pilihan. Jangan kamu tentukan. Minggu hari ini mengajarkan kepada kita, jangan kamu ditentukan oleh keadaan itu kamu bisa sukacita. Tapi bentuklah, ubahlah paradigmamu, hidupmu. Ya ridho seorang anak muda kepada bapaknya, kenapa ya Pak? Saya enggak jadi anak sultan. Ala bapak nahro dengan napugus. Siapa rupanya bisa ada di antara kalian ini bisa menentukan. Tak kia marnipio ge marga Panjaitan. Tapi sudah dilahirkan ge marga Panjaitan. Kita harus mengelak atau kita harus berontak dengan keadaan itu. Syukurin. Terima kasih Tuhan. Adakah kita ini meminta atau memohon kepada Tuhan itu agar apa yang kita alami ini tetap kita hadapi dalam setiap pergumulan ini membuat kita semakin kuat. Tapi bagaimana kita mengubah hidup kita? Sukacita itu. Aku bodoh hamu marla siroh hamu tinggal yang pemuna. Ale mulu tinggal Alkitab, tak pola masalah. Ada ungkus nih kan? Pola na handphone-nya ibu tiup. Asa seorang rohana. Hidup kita ini sekarang ini anak-anak kami banyak membuat kita tantrumnya tantrum tahu tantrum. Ada guna tantrum kamu? Mulai itu handphone na stres. Ada pernah saya lihat anak-anak ketika mamanya sudah minta handphone sama anaknya, kayaknya apa? Margulasai, tahu margulasai? Di halaman di Jolma merjunggili, itulah tantrum. Awas, hati-hati kalian, jangan di gereja juga handphone aja terus. Jadi tantrum kalian nanti. Di luar negeri sudah dilarang memegang handphone anak-anak saat ini. Indonesia udah mulai larangnya ada maul. Itu makanya kalau kita Indonesia ini susah diperintah, susah diatur. Sukacita itu bukan karena sesuatu yang kita pegang. Sukacita itu bukan karena sesuatu yang kita terima, tapi ketika kita bisa membangun hidup kita. Sukacita itu pilihan dan keputusan. Yang ketiga, gabe sitidang ila siroha mahita. Menjadi saksi sukacita itulah kita. Ya? Kalau ada pun temanmu mungkin dalam pergumulan, kalau ada saudaramu yang tidak bisa move on, doakan. Udah ngatong dohot tuh gabi, hidup kemarsak dohot terus ningon. Tapi kita harus bisa menjadi pembawa sukacita itu. Di tengah-tengah orang-orang yang mungkin dalam pergumulannya tidak bisa menahan segala pergumulan yang begitu bertubi-tubi. Kita hadir. Kita boleh membawa sukacita itu, menghibur dia, agar dia jangan sampai
Satu sakit karena banyak anak-anak kami ya, karena pikiran, stres. Jadi sumber apa? Penyakit. Mudah-mudahanlah anak-anak kami ya, kita jangan tambahi pergumulan orang tua saat ini. Berek kamu, harga ni plastik sedih nuang nako. Harga ni cewek bisa taboto. Iya kan? Apa yang kau dohonmu? Paketku mak. Paketku pak. Enak tuh hari dikirim. Udah habis ngerjain tugas. HP nomor game. Game apa? Gak ada ya. Gak ada yang ngaku. Game online. Pembawa sukacita lah di keluarga ya. Pembawa sukacita lah kepada orang tua juga. Orang tua kita capek, stres menghadapi ekonomi yang tidak stabil. Dan boyu rupamu, kamu tidak bisa menolong, minimal kamu kurangin rasa stresnya itu. Tenang mama ya, tenang bapak ya, aku mau siap ini pak. 3,5 tahun target saya. Anggo itu marulupulu ma inungmu, marulupulu ma amungmu. Anggo sa pilih 12 semester doh di son. Horas ma mulai mau tutuba. Ada 12 semester di sini. 6 tahun ya, 12 semester. Mulu ngasonido tuan nami dambe. Angka kaki lah. Say goodbye lah Yogyakarta ini. Ubalah. Dan mabulah si roh kami audisi. Lewat ilmu yang kamu terima, hidupmu di tengah-tengah kota Jogja ini ditopang oleh doa-doa orang lain, doa-doa orang keluargamu, orang tuamu. Alaiho mabul arsak. Berapa atau kejadian apa yang dihadapi orang tua kita? Anak-anak kami, orang Kristen adalah orang yang bersukacita. Orang Kristen adalah pembawa sukacita itu sendiri. Karena itu, marilah. Agar sukacita itu tetap kita dapat. Ingatlah Yesus yang telah bangkit, pasca itu membawa kita, menghadirkan itu di tengah-tengah hidup kita. Kita telah dimenangkan oleh kuasa iblis. Jangan hidupmu kembali kepada jalan yang tidak benar. Tapi kita harus tetap menyadari bahwa sukacita yang diberikan oleh Yesus Kristus di tengah-tengah dunia ini adalah kemenangan kita dari segala kehidupan yang tidak baik, menuju kehidupan yang kekal, hidup yang penuh dengan sukacita. Karena itu, marilah totongma marjubilate kita, bersorak-soraklah bagi Tuhan, karena Allah kita baik. Karena Tuhan itu selalu hadir, menolong dan menopang kita. Amin. Kita martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah, mulai ate marohanami diho. Marulup-ulup do tod di doh daging kami. Maka lason pasu-pasum manadahami di holong ni rohami. Pangurupiommu gabi bui hami marlasi roha. Di baik ko tuhami Tuhan. Panidangiyom di bagasan tikyon marhiti na posom si Petrus. Asalam hutadahami isi doho Tuhan di ngulu nami. Asalam patar Tuhan holong ni rohami gugu dohot pasu-pasumi nahu jalohami. Alani pasu-pasu mahatam. Pargugui hami akayana kon nami pele Tuhan nami. Totong masih buat lasiroha nasida. Si buat nolop-olup ito ngatongan nguluna dia kabar sorana nang tu adupan ni akan atau ras nape. Posroha nami Tuhan unang loas akayana kon nami on terabuan akka ilmu dohot akka pengetahuan na sumarguna di nguluna urubi nasida marhiti to dimi Tuhan sagabi jolman nahasea siuloi poda siuloi to hatam Tuhan nasida ditonga-tongan nguluna marsangap jalan marmudia guarmu Tuhan marhiti parangi nasida asa ubau nami ma taringot tu pikiran nami taringot roha nami manaddaho Tuhan hadir jala totong doho manoktong madongani mangurupi hami tangihom matang yang nami sisa dosa nami si roham amin.
Mari dehita Cian Bukwede nomor 425 ya sada. Ainau di tobus Yesusi hamu sude begemai silas rohaku madoki sorang tinggi dung jupang Yesus Tuhaki pondira mengajari au tarbai malas ni roha au sorang tinggi dung jupang Yesus Tuhaki di hawolong narohaki tung nasoboy bemagoi matararo manatap au pigol natu wagihon au sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki pondira magajari au parbai marlas ni roha au sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki Yesus sahat ngoluki saleleng ni leleng nai rab dohot au endehon ma ede kuna imbaruda sonang nitpiki dung jupang Yesus Tuhaki pondira mengajari au orang malas ni roha au sorang nitiki dung jupang Yesus Tuhaki Orohaki sai tahan ma si tobuso ihuton ma imatutu nang mateho tusur goro di toguho sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki pondira magajari au parbai malas ni roha au sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki tondiki ainau di tobus Yesusi hamu sure begemai silas rohaku madoki sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki pondira magajari au parbai malas ni roha au sorang ditiki dung jupang Yesus Tuhaki
Yesus Tuhaki Ondina mangajari au Harbai marlas ni roha au Sorang ni tiki Dung jupang Yesus Tuhaki. Tatangnya kon ma pelihata tu ado pani debata martangi yang mahita. Ada debata mana minda di baru gijang. Odo harorwani salohut sileo lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Pasata mima siana di leon mitu hami pelan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelanon patibul na rajomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohana marhiti-hiti todim. Asalam tada hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di ba nagijang sa pinarbariya maguarmo, pero maharajaon mo, sa saot malam roham di ba natawang son na di ba nagijang, lehom matuhamin sa daryon hanguluan siya pari, sa marusa namin sa panisa namin, idosa nidongan na mardosa tuhami, una kami tugutu pangujunan, palu amahami, siyan pangago. Mahamu di bagasad dami calo hamu pasu-pasu nasihat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramodi Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.